Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güvenen dersin. Kendine güvenen, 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 güvenen dersin. Güvenen, güvenen, güvenen dersin. Kendine güvenen, hesap mı vereceğiz bundan sonra? Soldan kalktım, bu sabah olamaz mı? Derslendim, bakkala çakkala. Olamaz mı? Kudurttular. Belki beter oldum, hiç uyutmadı. Belki hayatımın sen gerçeği. Tek taraflı olur mu yani? Bu işler %50 haksızlık payı. Babam dürter, yok rahat uyku. Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güvenen dersin. Kendine güvenen, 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 güvenen dersin. Güvenen, güvenen, güvenen dersin. Kendine güvenen, hesap mı vereceğiz bundan sonra? Soldan kalktım, bu sabah olamaz mı? Derslendim, bakkala çakkala. Olamaz mı? Kudurttular. Belki beter oldum, hiç uyutmadı. Belki hayatımın sen gerçeği. Tek taraflı olur mu yani? Bu işler %50 haksızlık payı. Babam dürter, yok rahat uyku. Hesap mı vereceğiz?